Ihr Lieben, wir können unsere Bibel aufschlagen, Apostelgeschichte 2. Podemos abrir as nossas Bíblias no livro de Atos, capítulo 2. Und wir werden hier einige Verse lesen und mal schauen, wie weit wir kommen. Vamos ler alguns versículos e a gente vê até onde a gente chega. Wer ist noch in der Freizeit? Quem ainda está no retiro? Ja, ich bin noch irgendwie mit meinen Gedanken, ne? Sehr gute Erinnerung. Eu ainda estou lá, ainda em pensamento, tenho muitas boas lembranças. Wenn du nicht dabei sein war, Carolina, Emerson, Juliana, ne? Wie heißt du nochmal? Gabriel, ja, willkommen. Se você não pôde comparecer, Carol, Emerson, Juliana, Gabriel, bem-vindo. Nächstes Jahr, ihr seid dabei auch, ne? Vocês têm a chance de ir no ano que vem. Aber wir sind schon eine Woche jetzt nach der Freizeit. Und wie ging's deine Woche? War gut? E nós passamos uma semana depois do retiro. E como é que foi sua semana? Foi boa? Weil es geschahen schon einige Sachen, ne? Manche sind schon in die Arbeit gegangen. Porque já aconteceram algumas coisas, alguns já voltaram a trabalhar. Und vielleicht hast du schon Schwierigkeiten diese Woche gehabt und ja, du hast den Alltag wieder begegnet. E talvez você tenha passado por algumas dificuldades. Você teve um encontro aí com a vida real, com o dia a dia. Ne, wir mussten wieder Geschirr spülen. Você teve novamente que lavar as louças. Oder zumindest die Geschirr wieder in die Waschmaschine. Ou pelo menos colocar as louças na máquina de lavar. Kochen, ne? Cozinhar. Die Kinder sind in Ferien, ne? Man musste sie nicht in den Kindergarten oder Schule. Doch. Aber Fast schon. ja, falls ist schon wieder Schulzeit, okay, ja. Você talvez as crianças ainda estão de férias, você não precisou levar ainda na escola. Genau, aber wie ist die Herausforderung für eine, ist auch für andere gleich. Ne? Wir haben alle unsere Herausforderungen in der Woche. E todos nós temos esses desafios a superar durante a semana. Und die Frage ist, was haben wir mit diesem, was wir bekommen haben in der Freizeit gemacht? Ist es noch da? Ich hoffe ja, ne? Das, was du... E a pergunta é, o que nós fizemos com aquilo que nós recebemos lá naquele retiro? Será que você ainda está com ele, com isso? Ich hoffe ja, du erinnerst dich noch an dem, was du dort erlebt hast und was Gott mit dir gesprochen Eu hat. espero que sim, que você ainda se lembre daquilo que Deus falou com você. Und auch was für Entscheidungen du getroffen hast dort. E as decisões Mit que você Gott. tomou lá com Deus. Und die Frage ist jetzt, erinnerst du dich, vielleicht kann jemand hier ein bisschen mitteilen, was hast du mitgebracht? Ein Satz vielleicht von dem, was du mitgebracht hast. A pergunta é o que você lembra, talvez alguém possa falar aqui uma frase de algo que você carregou com Was war você. die größte Herausforderung, was du mitgenommen hast von Qual dieser o maior Freizeit? desafio que você levou desse retiro? Was gibt es ein Wort oder ein Satz? Ein Bibelvers, ne? Also glückselig diejenigen, die arm im Geist sind, ne? Noch etwas? Sehr gut, das war eine sehr prägende Botschaft. Muito bom, foi uma mensagem bem oportuna. Dass wir fest auf dem Glauben bleiben, auf dem Felsen bleiben, stark im Glaube. Diejenigen, die zuhören und praktizieren. Ja. Es gab 2 Listen, was sollen wir machen, was sollen wir nicht machen. Sehr gut. Muito bom. Das sind
Sachen, die wir mitgenommen haben. São coisas que nós levamos. Und was ich mir überlegt habe, ist jetzt mit diesem Gottesdienst, zwar durch das Wort Gottes, uns zu ermutigen, nicht aufzuhören mit dem, was du hast, sondern was machst du jetzt mit dem, was du mitgenommen hast in dieser Freizeit? E o meu objetivo é aqui com com essa palavra é de dar um encorajamento não para você abandonar o que você ou desistir daquilo que você aprendeu, mas perguntar para você, desafiar e perguntar o que você faz agora com isso. Amen. Deswegen anhand dieser Bibelstelle können wir lesen in Apostelgeschichte 2, was die Jünger erlebt haben. E baseado nisso, queremos ler aqui no livro de Atos, capítulo 2, o que os discípulos passaram. Wie gesagt, wir lesen ein paar Bibelversen von dieser Stelle und wir schauen, wie weit wir kommen. Vamos ler alguns versículos dessa passagem e vamos ver até onde nós vamos. Lass uns beten erstmal. Vamos primeiramente orar. Herr, wir danken dir für dein Wort. Senhor, obrigado pela tua palavra. Und wir bitten dich, Herr, dass du uns berührst mit der Kraft deines Wortes. Nós te pedimos que tu nos toque com o poder da tua palavra. Und erfüllst und veränderst. Que nos preencha e nos transforme. Im Namen Jesu beten wir. Em nome de Jesus, nós Amém. oramos. Amém. Wir lesen ab Vers 1. Vamos ler a partir do primeiro versículo. Als der Pfingsttag anbrach, waren wieder an alle selben Ort zusammen. Chegando o dia de Pentecostes, estavam todos reunidos num só lugar. Plötzlich setzte vom Himmel her ein Brausen ein. Es klang wie das Tosen eines heftigen Sturms und erfüllte das ganze Haus, in dem sie waren. De repente veio do céu um som como de um vento muito forte e encheu toda a casa na qual estavam assentados. Guck mal, was hier geschieht, ne? Was für ein Wirken des Heiligen Geistes. Und dann sahen sie etwas, das wie Feuerzungen aussah, sich zerteilte und sich auf jeden einzelnen von ihnen setzte. E viram o que parecia línguas de fogo que se separaram e pousaram sobre cada um deles. Alle wurden mit dem Heiligen Geist erfüllt und fingen auf einmal an, in fremden Sprachen zu reden, so wie es ihnen der Geist eingab. Todos ficaram cheios do Espírito Santo e começaram a falar noutras línguas conforme o Espírito os capacitava. Bis hierhin, Até aqui. was geschieht hier? Was haben wir bis jetzt hier gelesen? O que aconteceu aqui? O que nós lemos até agora? Was ist da gekommen? O que veio aqui? Ein starker Wind, Vento forte, also als auch ein Zeichen vom Heiligen Geist. como sinal do Der Espírito Heilige Santo. Geist ist gekommen, O Espírito Santo die veio Jünger sind gestärkt worden. e os discípulos foram fortalecidos. Und sie fingen an, Zungensprachen zu reden. E eles começaram lá a falar em línguas. Und wir haben gesehen, auch wie der Geist Gottes wie eine Zunge, Feuer, ne? Wie eine Feuerzunge gekommen ist. E nós vimos que o Espírito Auch, né? Santo veio também em forma de Starker Wind, línguas de fogo. diese Feuer ist gekommen und die Jünger sprachen andere Sprachen. Ou seja, veio um vento forte, línguas como de fogo, e os discípulos passaram a falar em outras línguas. Und dann ist diese Bibelstelle so bekannt, ne? Wir versuchen sie manchmal so nachzumachen, oder? Esse versículo da Bíblia é tão conhecido e a gente tenta repetir Als Pfingstler zum Beispiel, como wenn pentecostais. wir von jemandem reden, der erfüllt mit dem Heiligen Geist ist, dann
verbinden wir sehr, sehr gleich mit dieser Erfahrung von in Sprachen reden und Quando ouvimos ou falamos que alguém in está cheio do anderen Espírito Santo, Sprachen. nós conectamos automaticamente com essa experiência de falar em línguas e Aber interessant zu wissen, ihr Lieben, dass das hier, was hier geschehen ist, war keine Vorspiel von den Jüngern. Das war tatsächlich etwas Übernatürliches, was passiert ist. E o interessante é notar que o que ocorreu aqui não foi uma atuação dos discípulos, e foi algo autêntico. Sie würden verändert Eles durch foram diese Erfahrung. realmente transformados Es através dessa gab ein experiência. Vorher und auch ein Nachher, nach dem, was hier geschehen ist. Houve um antes e um depois que isso aconteceu. Amen. Amém? Weil, wenn wir überlegen, hier sind Menschen gewesen, die sogar sehr unbegabt waren, von der Sprache her, von der Bildung her, waren ganz normale Menschen. E se você for pensar, existiam pessoas ali que eram pessoas, por exemplo, na área da língua, que não eram talentosas, não tinham educação e eram pessoas Und normais. plötzlich haben sie angefangen, in anderen Sprachen zu reden. E de repente passaram a falar em outras línguas. Und alle, die dort waren, von anderen Nationen, haben verstanden, was sie gesprochen haben. E as pessoas que estavam ao In redor de ihrer outras Muttersprache. nações conseguiam ouvir aquilo na sua língua nativa. Das ist etwas, was Veränderung brachte. Das ist wichtig, was wir in dieser Stelle lernen können. E isso é algo que trouxe mudança e é algo importante que temos que aprender. Und es ist auch wichtig, dass wir verstehen, ihr Lieben, der Heilige Geist ist da, um Veränderung zu bringen in unserem Leben. E é importante saber disso, que o Espírito Santo está aqui para trazer transformação às nossas vidas. Amen. Er Amen. möchte unseren Herzen verändern. Ele quer mudar o nosso coração. Das ist etwas für mich und für dich. E isso é algo para mim e Zugänglich. para você. Der Heilige Geist ist da und er ist in uns auch. Algo acessível. O Espírito Santo está presente aqui e também está em nós. Der Heilige Geist, es gibt auch ein Satz, was ich mitgebracht habe von einem bekannten Pfingsttheologe, Gordon Fee. Eu trouxe uma frase de um teólogo pentecostal famoso chamado Gordon Fee. Er sagt so, der Heilige Geist ist ein sehr wichtiges Element in der christlichen Existenz. E ele diz que o Espírito Santo é um elemento extremamente importante. Hier, Vou für ler dich aqui. ist schon alles da. Ich muss Onde? übersetzen auf Deutsch. Ah, hier, genau. O Espírito Santo é o elemento crucial e definidor da existência cristã. Er sagt auch sogar, ohne der Heilige Geist, was für uns Christen übrig bleibt, ist nur der Wirken des Fleisches. Sem o Espírito, o que resta não é o cristianismo não pentecostal, mas simplesmente a carne. O que resta é o esforço humano, Also, não a vida divina. Unsere Selbstleistungen, also unsere eigene Kraft, das ist, was übrig bleibt ohne der Heilige Geist. Wir selbst. Nosso próprio esforço humano é o que resta sem o Espírito Kann Santo. hier jemand leben, nur mit euren eigenen Kraft, der an Jesus glaubt? Nein. Ne? Also auch der nicht an Jesus glaubt. Keiner von uns, kein Mensch. Você consegue viver somente com sua própria força, sem o fortalecimento do Espírito Santo? Das war ein sehr wichtiger Moment in der Geschichte, E esse foi um momento extremamente importante na história, was die Jünger hier, was die Kirche erlebt hat. que os discípulos e a igreja vivenciaram. Erfüllung mit der Kraft des Heiligen Geistes. O enchimento do poder do Das Espírito. brach Veränderung. Wir können ein bisschen überspringen, damit wir weiterkommen, von der Zeit auch. E isso trouxe
mudança. E vamos pular aqui alguns trechos Es por gab causa do tempo. Veränderung in dem Leben von Petrus. Petrus, der Apostel. Houve mudança na vida de Zum Pedro, o Beispiel, apóstolo. hat angefangen zu predigen. Da trat Petrus, also Apostelgeschichte 2,14. Da trat Petrus mit den anderen 11 Aposteln vor die Menge und rief mit Begeisterung: Ihr Männer von Juda und ihr alle in Jerusalem, ich will euch erklären, was hier geschieht. Hört mir zu. E Pedro passou a pregar. Por exemplo, aqui em Atos 2,14. Então Pedro levantou-se com os 11 e em alta voz dirigiu-se à multidão. Homens da Judéia e todos os que vivem em Jerusalém, deixem-me explicar-lhes isto. Ouçam com atenção. Diese Männer hier sind nicht betrunken, wie ihr denkt. Es ist ja erst 9 Uhr früh. Esses homens não estão bêbados como vocês supõem. Ainda são 9 horas da manhã. Nein, hier erfüllt sich, was Gott durch den Prophet Joel gesagt hat. Pelo contrário, isso que foi predito pelo profeta Joel. In den letzten Tagen werde ich mit meinem Geist auf alle Menschen ausgießen, spricht Gott. Eure Söhne und Töchter werden prophetisch reden, eure jungen Männer werden Visionen sehen und eure Ältesten Traumgesichte haben. Nos últimos dias, diz Deus, derramarei do meu espírito sobre todos os povos. Os seus filhos e as suas filhas profetizarão, e os jovens terão visões, e os velhos terão sonhos. Sogar auf die Sklaven und die Sklavinnen, die mir gehören, werde ich dann meinen Geist ausgießen, auch sie werden prophetisch reden. Sobre os meus servos e minhas servas derramarei do meu espírito naqueles dias, e eles profetizarão. Petrus predigt weiter. Dann sagt er, oben am Himmel werde ich Wunder tun und Zeichen, unten auf der Erde tue Blut, Feuer und Rauchwolken. Mostrarei maravilhas em cima do céu e sinais embaixo na terra. Sangue, fogo e nuvens de fumaça. Die Sonne wird sich in Finsternis verwandeln und der Mond in Blut, bevor der große und strahlende Tag des Herrn kommt. O sol se tornará em trevas e a lua em sangue, antes que venha o grande e glorioso dia do Senhor. Jeder, der dann den Namen des Herrn anruft, wird gerettet werden. Todo aquele que invocar o nome do Senhor será salvo. Bis hierhin sehen wir einen Petrus, die eine Veränderung erlebt hat, nachdem er mit dem Heiligen Geist erfüllt war. Até aqui, vamos ler, e nós vemos aqui um Pedro que foi mudado pelo Espírito Santo a partir do momento que ele foi cheio do Espírito. Selbe Petrus, der Jesus dreimal verleugnet hat. O mesmo Pedro que negou a Jesus 3 vezes. Derselbe Petrus, der auch über das Wasser dann ein paar Schritte gegangen ist, aber doch Angst hatte und dann gesunken ist. Aquele mesmo Pedro que também começou a andar pelas águas, mas teve medo e afundou. Dieser selbe Petrus hat jetzt Mut, vor einer großen Menge Menschen zu predigen. E aquele mesmo Pedro agora passa a ter coragem de pregar em frente a uma multidão. Und das war ein Zeichen einer großen Veränderung in sein Leben durch den Heiligen Geist. E isso era um sinal de uma grande mudança em sua vida através do Espírito Santo. Das war eine radikale Veränderung. Isso foi uma mudança radical. Was Gott auch uns ruft, durch diese Veränderung zu gehen. E Deus também nos chama a passar por essa mudança. Und deswegen ist heute meine Ermutigung, das, was du mitgenommen hast von der Freizeit, ist etwas, womit Gott auch Veränderung bringen möchte in dein Leben. E por isso hoje o meu encorajamento, que aquilo que você aprendeu lá no retiro, também é algo que deve gerar mudança em sua vida. Für diejenigen, die nicht in der Freizeit waren, das, was du schon gehört hast in den letzten Predigten, Bibellesen, in den letzten Begegnungen mit Gott, was du erlebt hast. E para aqueles que não estavam no retiro,
é com relação às mensagens que você ouviu, às passagens da Bíblia que você leu, os encontros que você teve nos últimos tempos, nas últimas semanas. Gott möchte eine Veränderung in unserem Leben machen. Deus quer causar uma mudança em nossas vidas. Diese Stelle erinnert uns, dass diese Veränderung nicht durch deine Kraft kommt, sondern durch seine Kraft. E essa passagem nos recorda que essa mudança não deve acontecer através da nossa própria força, e sim através da força Lass dele. uns mal überlegen, Petrus, der an Seite Jesus für so viele Jahre gelaufen ist und so nah an Jesus war. Vamos agora vamos pensar em Pedro, que por tantos anos andou ao lado de Jesus, tão próximo a ele. Hat doch diese Momente von Angst und von Unsicherheit. E tinha com frequência esses momentos de medo e insegurança. Plötzlich nach dieser Ausgießen des Heiligen Geistes E de repente, após esse derramar do Espírito Santo, predigt mit Kraft und Mut. ele passa a pregar Ohne- com coragem e determinação, Ohne vorher einen Seminar zu machen, sem antes passar por um seminário wie man gut predigt. de como pregar bem. Wenn wir die Petrus-Briefen lesen, in der Bibel, stehen ziemlich am Ende der Bibel, merken wir, wie seine Art und Weise zum Schreiben sehr einfach war, also nicht so hochgebildet. Quando nós lemos as cartas que Pedro escreveu, que estão perto do fim da Bíblia, nós percebemos como seu linguajar é relativamente simples, não é um linguajar erudito. Aber Petrus, durch die Kraft des Heiligen Geistes, schafft eine Botschaft für tausenden Menschen auszusprechen. Ganz klar und deutlich. Mas Pedro, pelo mover do Espírito Santo, ele gera essa mensagem clara para aquela multidão. Das heißt, ihr Lieben, du kannst ruhen in der Gegenwart des Heiligen Isso Geistes. significa, queridos, você pode descansar. Weißt du warum? Weil der Werk Gottes wird nicht durch meine und deine Kraft gemacht. Es wird durch die Kraft von ihm, von unserem Gott gemacht. Você pode descansar na presença do Espírito Santo, porque a obra não vai ser feita através da sua própria força, e sim da força dele. Das, was du mitgenommen hast, von dieser Freizeit zum Beispiel, Heiliger Geist wird dich erfüllen, damit du das Ziel erreichst. Aquele desafio que você trouxe do retiro, o Espírito Santo vai te encher para que você possa realizar. Prophezeiung Joel würde in dieser Stelle hier erfüllt. E a profecia de Joel foi cumprida aqui nessa passagem. Der Geist Gottes wird über alle Fleisch ausgegossen. O Espírito seria derramado sobre toda a carne. Und hier steht, jeder, der dann den Namen des Herrn anruft, wird gerettet werden. E aqui também está escrito que todo aquele que invocar o nome do Senhor será Rufe. salvo. Rufen, den Namen Jesus rufen, bedeutet, diesen Glauben auszusprechen an Jesus Christus. Invocar o nome do Senhor significa confessar essa fé em Jesus Cristo. Glaubst du, dass Jesus Christus der Sohn Gottes ist? Você crê que Jesus Cristo é o Filho de Deus? Glaubst du, dass lebt, Você crê que Ele dass vive, am dritten Tag auferstanden ist, que Ele ressuscitou no dass terceiro dia hier ist e que Ele está und aqui der gerade durch auch diese Predigt zu dir, zu mir spricht? e que Ele fala com você e comigo através dessa mensagem? Rufe den Namen Jesus und du wirst errettet. Invoque o nome de Jesus e você será salvo. Die Kraft des Heiligen Geistes ist übernatürlich. Kommt nicht vom Mensch. O poder do Espírito Santo é algo Und wir sobrenatural, ele não vem überspringen das wieder pessoas.
einige Bibelversen. Wir können jetzt in Vers 41 weiterlesen. Vamos pular mais alguns versículos. Vamos ler agora o versículo 41. Alle nun, die seine Botschaft, die von Petrus kam, ne, diese Botschaft bereitwillig annahmen, würden getauft. Etwa 3000 Personen kamen an jedem Tag dazu. Os que aceitaram a mensagem, está se referindo àquela mensagem de Pedro, foram batizados e naquele dia houve um acréscimo de cerca de 3.000 pessoas. Sie hielten beharrlich an der Lehren der Apostel fest, ne? An der geschwisterlichen Gemeinschaft, am Brechen des Brotes, an den gemeinsamen Gebeten. Eles se dedicavam ao ensino dos apóstolos e à comunhão, ao partir do pão e às orações. Jeden Einzelnen ergriff eine tiefe Ehrfurcht vor Gott und durch die Apostel geschahen viele Wunder, außergewöhnliche Zeichen. Todos estavam cheios de temor e muitas maravilhas e sinais eram feitos pelos apóstolos. Alle gläubig gewordenen aber bildeten eine Gemeinschaft und hatten alles gemeinsam. Todos os que criam mantinham-se unidos e tinham tudo em comum. Wer ein Grundstück oder andere Besitz hatte, verkaufte es und verteilte den Erlös an die Bedürftigen. Vendendo suas propriedades e bens, distribuíam a cada conforme a sua necessidade. Tag für Tag kamen sie einmütig im Tempel zusammen und in ihren Häusern brachen sie das Brot und trafen sich mit jubelnder Freude und redlichem Herzen zu gemeinsamen Mahlzeiten. Todos os dias continuavam a reunir-se no pátio do templo. Partiam pão em suas casas e juntos participavam das refeições com alegria e sinceridade de coração. Sie lobten Gott und waren im ganzen Volk angesehen. Täglich fügte der Herr solche, die gerettet wurden, ihre Gemeinschaft hinzu. Louvando a Deus e tendo a simpatia de todo o povo, e o Senhor lhes acrescentava todos os dias os que iam sendo salvos. 3000 Menschen würden getauft. 3.000 pessoas Also, foram batizadas. Das waren mehr als 3000 Menschen da, ne? Haviam mais de 3.000 pessoas lá. Aber diese haben die Botschaft angenommen von Petrus. E esses mencionados aceitaram a mensagem de Pedro. Und dann, was haben wir danach gelesen, nachdem sie getauft wurden? Sie sind dann zum Alltag gegangen. E o que nós lemos? Depois que eles foram batizados, eles foram e seguiram no seu dia a dia. Wir lesen hier über diese Stelle über einen Alltag, was täglich passiert ist. Die haben zusammen in den Häusern sich versammelt, gebetet. E nós und so lemos weiter. aqui exatamente sobre um dia a dia, algo que são acontecimentos que acontecem diariamente. Also die Kraft des Heiligen Geistes ist nur der Anfang gewesen. E Also die Erfüllung des Heiligen Geistes. esse enchimento, esse poder do Espírito Santo foi só apenas o princípio. Die Freizeit ist nur der Anfang gewesen. E o retiro foi também só um começo. Die Erfahrung mit Gott ist ein Anfang in unserem Leben, nicht das Ende. E as experiências com Deus, elas são começo na nossa vida, não o fim. Und genau deswegen sollen wir diese Stelle uns jetzt in diesen Versen fokussieren von den Alltag. E exatamente por isso nós devemos nos focar nesses versículos aqui que se referem ao dia a dia. Denn was danach geschehen ist, was wir tun sollen, damit der Feuer des Heiligen Geistes sich nicht erlöscht von unserem Herzen. Amen? O que aconteceu depois disso é o que devemos fazer para que o fogo do Espírito Santo não se apague em nossos corações. Wollen wir, dass der Heilige Geist lebendig bleibt? Nós queremos que o Espírito Santo permaneça vivo. Lass uns im Wort Gottes schauen, ne, was hier
geschehen ist. Vamos observar na palavra de Deus o que Noch- aconteceu. Also wir haben das schon gelesen, aber ich möchte das nochmal hervorbringen. Nós já lemos, mas eu quero mais uma vez trazer. Denn es ist sehr gefährlich, nachdem wir ein solches Ereignis, ne, wie die Freizeit oder wie zum Beispiel ein Wunder, was wir erleben, oder wie ein Gottesdienst oder Porque é sempre perigoso depois de um retiro ou de um milagre que nós vivenciamos ou de algum culto. dann sagen wir, wow, das war jetzt eine Zeit, die sich ausgelohnt hat und das ist jetzt schon genug für dieses Jahr. Nächstes Jahr werden wir weitermachen. E aí a gente fala, foi um tempo que valeu a pena e já foi suficiente pro ano. Oder dieses Gefühl, was wir dort gehabt haben, wir könnten dann vermissen im Gottesdienst, im Alltag. Und das ist auch gefährlich. E esse sentimento que nós tivemos durante Dieses esse período, intensive, ne, Gemeinschaft. essa comunhão intensa, Oh, wie schön war das. Ich will das hier auch und ich vermisse das und irgendwie klappt das hier nicht mehr. a gente fica sentindo falta disso e fica pensando, eu queria tanto ter aquilo, mas não está funcionando. Aber was wir in Vers 46 gelesen haben, ist, dass sie hier einmütig im Tempel zusammengetroffen haben, in Häuser sich das Brot geteilt haben, gemeinsamen Mahlzeit. Also das ist dann, sie waren beständig. E o que nós lemos aqui, eles todos os dias continuavam a reunir-se no pátio, no templo, partiam pão em suas casas, juntos participavam das refeições, eles eram consistentes. Und deswegen sollen wir auch beständig bleiben in dem, was Gemeinde sein bedeutet. Im Wort Gottes, in Gemeinschaft, damit dieses Feuer nicht gelöscht wird. E nós também devemos permanecer consistentes naquilo que é o significado de ser igreja, de ter essa comunhão, para que esse fogo não se apague. Und wir brauchen einander dafür, ihr Lieben. E para isso nós precisamos uns dos outros. Wenn du fährst hier im Gottesdienst oder wenn du fährst an irgendeinem Treffen von der Gemeinde, es ist etwas, was schadet auch in dein Leben über alles. Porque se você deixa de comparecer aqui no culto, em algum encontro, é algo que prejudica, em primeiro lugar, a sua própria Der vida. Glaube braucht Gemeinschaft, Porque a sua damit fé, der Glaube wach bleibt. porque a fé precisa de comunhão para permanecer Wir desperta. waren einmütig. Wir waren da gemeinsam. Eles estavam juntos. Deswegen wir brauchen. Du kannst vielleicht deinem Nachbar sagen, ich brauche dich Você talvez als mein Geschwister. possa falar para o Glaube. seu irmão, eu preciso de você. Ich brauche dich, mein Geschwister. Preciso de você, meu irmão. Preciso de você, meu irmão. Preciso de você, meu irmão. Ich brauche dich. Wir brauchen uns gegenseitig Nós als precisamos uns Gemeinde. dos outros como igreja. Wir brauchen dich auch, du der auch online diesen Gottesdienst befolgst. Nós precisamos também de você que segue esse culto Du online. bist hier in unserer Mitte. Estamos sentindo sua falta aqui no nosso Wird's meio. auch online in YouTube, diese Video? Nee, diese nicht. Dann YouTube, Menschen. Später. Alle, auch du, der diese Botschaft hörst. Também as pessoas que estão ouvindo depois no YouTube,
Nós precisamos de você também. Und du brauchst die Gemeinde. E você precisa da igreja. Du brauchst die Gemeinde. Você precisa da igreja. Das ist nicht meine Idee, sondern das ist, was Gott geschaffen hat, durch das Wirken des Heiligen Geistes. Isso não é uma ideia minha, isso é algo que Deus criou através do agir do Espírito Die Santo. Kirche ist geboren an diesem Tag, A igreja nasceu nesse dia, Pfingsten, no am dia Pfingstentag. do Pentecoste. Und wir wollen manchmal uns isolieren. Mach das nicht. E às vezes nós queremos nos isolar. Não faça isso. In der Gemeinschaft von Permaneça den na comunhão Gläubigen. dos cristãos, dos crentes. Denn so wird der Feuer des Heiligen Geistes in dir wach bleiben. E só assim o fogo do Espírito Santo vai permanecer desperto em você. Und ihr Lieben, Jesus ist derjenige, der uns mit sein Feuer tauft. E Jesus é aquele que nos batiza com o seu fogo. Wir sind hier versammelt im Namen Jesu. Nós estamos aqui reunidos no nome de Jesus. Und er ist hier und möchte auch dieses Feuer in dein Herz stärker machen. Und das ist seine Kraft. Jesus, das ist dein Wirken. Wir lassen es zu, dass du es machst. E Ele está Em aqui uns. e Ele quer fortalecer ou aumentar esse fogo em seu Kannst du coração. das auch beten jetzt? Jesus, erwecke dein Feuer in mir. Você pode orar também, Jesus, desperta o teu fogo em mim. Jesus, du hast alle Freiheit. Jesus, tu tens toda a liberdade. Erwecke dein Heiliger Geist in mir. Desperta o teu Espírito Santo em mim. Mehr und mehr, wie wir gesungen haben, mehr von dir. Mais e mais, como nós cantamos, mais de ti. Der Johannes, der Täufer, sagte, ich bin gekommen, um mit Wasser zu taufen. João Batista disse: Eu vim para batizar com água. Aber es wird derjenige kommen, der euch mit dem Heiligen Geist taufen wird. Mas virá alguém que irá batizar com o Espírito Santo. Und das war Jesus. E essa pessoa era Jesus. Und der Heilige Geist kam hier über die Kirche an diesem Pfingsttag. E o Espírito Santo veio sobre a igreja nesse dia de Und Pentecostes. Jesus selbst sagte, es ist gut, dass ich zum Vater gehe. Ne? E o próprio Jesus diz: Olha, é bom que eu Dann vá até o Pai. Werdet ihr einen Begleiter, einen Beisteher, ne? Ein Parakletos, ne? Haben. Porque vocês vão receber aí companheiro. Und das war er selbst, das ist er selbst. Das ist auch Jesus, der wirkt E é Ele, durch seinen Geist. é Ele mesmo que age através do seu Espírito. Der Heilige Geist in uns ist Jesus in dir. O Espírito Santo em nós é Jesus em nós. Tim Keller, einer unserer beliebtesten Theologen zurzeit, ne? Er hat auch das gesagt. Tim Keller, dos nossos teólogos preferidos do momento, também disse: Der Heilige Geist ist nicht gekommen, um uns bessere Menschen, von uns bessere Menschen zu machen, sondern er ist gekommen, damit wir neue Menschen werden. O Espírito Santo não veio para fazer de nós pessoas melhores, ele veio para fazer de nós novas pessoas. Und das ist wahr, ne? Denn als wir mit dem Heiligen Geist getauft werden, erfüllt werden, E isso é verdade, porque no momento que nós somos cheios e batizados no Espírito Santo, der Heilige Geist, er fängt etwas Neues in uns o
O Espírito Hast Santo du schon diese começa algo Erfahrung novo gehabt? em nós. Você já passou por isso? Kannst du dich erinnern an Momente, wo du gemerkt hast, da ist etwas anderes in mir Você consegue lembrar de um momento em entstanden? que você percebeu aconteceu algo de novo Es em mim? muss irgendwas geschehen haben, wenn der Heilige Geist gekommen ist. Algo precisa acontecer Denn quando o Espírito Santo vem. Wir bleiben nicht mehr dasselbe. Nós não permanecemos o mesmo. Denn als Petrus gepredigt hat, was ist geschehen? Menschen haben die Botschaft gehört und was kam dann, nachdem sie die Botschaft gehört haben? Was ist passiert? Diese erste Porque o que aconteceu quando Pedro pregou a mensagem? Veränderung, diese Buße, O que aconteceu? Arrependimento, ja. A primeira coisa que aconteceu foi o arrependimento. Menschen haben gefragt, was können wir tun, damit wir diesen Fehler, was wir begangen sind, klären können. As Tue pessoas Buße. começaram a perguntar o que podemos fazer para poder esclarecer Und essas Buße falhas nossas. ist Arrependa-se. eine Richtungsänderung. Ne? Wir ändern die Richtung. Wir nehmen einen anderen Weg. E arrepender-se significa mudar de direção. Nós vamos para outro caminho. Und dann gibt es diesen Moment, wo sie sich taufen. E existe depois esse momento onde eles são batizados Und den Heiligen Geist empfangen. e recebem o Espírito Santo. Es hat eine Reihenfolge hier. Aqui há uma ordem, uma sequência: Buße, arrependimento, sich taufen se batizar und den Heiligen Geist empfangen. e receber o Espírito Santo. Das ist nicht eine Formel, eine magische Formel, Isso não é uma fórmula mágica, sondern es ist der Weg, was Gott gemacht hat, damit wir dieses Feuer mitnehmen können. mas é o was caminho von que ihm Deus tomou para que nós possamos ter esse fogo. Es ist wichtig, ihr Lieben, dass wir anerkennen, was für Fehler wir tun. É importante que nós reconheçamos as falhas que nós temos. Das war auch eine der Sachen, was wir uns überlegt haben in der Freizeit. Ne? Isso também foi algo que nós meditamos kamen sobre mit no einigen retiro. Erwartungen Nós viemos in der Freizeit. com algumas expectativas Haben wir das aufgeschrieben, ne? Auch. no retiro e escrevemos essas expectativas. Und dann am Ende haben wir auch Gott zugelassen oder während der Freizeit zugelassen. Herr, richte mein Herz auf an dem, was du für uns hast. E ao longo do retiro nós nos abrimos e permitimos que Deus nos guiasse para o que Ele tinha para nós. Und dann haben wir diese Entscheidungen getroffen. Okay, der Herr hat das und das gesprochen. Was können wir jetzt in Praxis setzen, ne, damit auch Nós tomamos algumas decisões, falando, olha, o Senhor falou isso e aquilo, o que podemos fazer para colocar isso em prática? wenn du schon getauft bist, hast du schon diesen Schritt getan. Se Ne? você já é batizado, Erstmal kam die Buße, ne? você já Herr, was mache ich falsch? Was kann ich verändern? já deu esse passo. Se você é batizado, primeiro veio o arrependimento, né, o que eu tenho que mudar, e depois o batismo. Henrique ist hier, ne, unter uns und du wirst dich taufen auch. Ne? Du wirst auch diesen Schritt machen. Ja? Ne? O Henrique está entre nós, ele também vai dar esse passo de se batizar. Zoe auch, ne, Laoni. A Zoe e a Lawane Ihr também. werdet diesen Schritt machen.
Und der Heilige Geist wird euch auch erfüllen, E o Espírito Santo vai também enchê-los, euch Kraft zu schenken, in diesem weiteren Weg zu bleiben para dar mit também Gott. força para permanecer para prosseguir esse caminho com Deus. Und was dieses Leben jetzt mit dem Heiligen Geist ernährt, ist genau das, was wir gelesen haben. E o que alimenta essa vida com o Espírito Santo é exatamente isso que nós acabamos de ler. Denn die Jünger haben an Dingen weitergemacht oder zusammengelebt, Que wie wir in Vers 42 gelesen haben. os discípulos eles vivenciaram juntos essas coisas que nós lemos no versículo 42. Sie hielten beharrlich an der Lehre der Apostel fest. Eles se dedicavam ao ensino dos apóstolos. Sie haben weiter und weiter über Jesus gelernt. Eles continuaram a aprender sobre Jesus. Und das für uns heute ist dieses weiterhin Bibel lesen, um zu lernen, wer Jesus ist, was will er von uns. Isso para a gente é o ler da palavra para aprender quem Jesus é e o que Ele quer para nós. Oder wenn wir uns treffen in den Häusern, Ou quando nos encontramos com Hauskreise. Das ist, ihr Lieben, ein wichtiger Punkt, dass diese Flamme des Heiligen Geistes bleibt in dir. Quando nos encontramos nos pequenos grupos, nas casas, são coisas importantes para que esse fogo permaneça aceso. Das ist der Moment, wo wir auch das Wort Gottes zusammenlesen und auch von das Wort Gottes uns ernähren. É um momento que nós lemos juntos a palavra de Deus e nos alimentamos da Hast palavra de du Deus. Die Bibel gelesen in den letzten Tagen, Wochen? Você leu a Bíblia nos últimos dias e semanas? Hast du jemanden, mit dem du das Wort Gottes zusammen lernst? Você tem alguém ou pessoas com quem você aprende a Bíblia junto? Es ist ein Weg, um den Heiligen Geist in uns stark zu halten, was die Jünger gemacht haben. E é um meio para manter o Espírito Santo forte em nós, como que os discípulos fizeram. Sie haben an der geschwisterlichen Gemeinschaft, Na comunhão também. sie hielten an der geschwisterlichen Gemeinschaft, ne? Diese Eles se dedicavam à Gemeinschaft, comunhão. wo sie einander gedient haben. Jeder hatte einen Dienst, eine Aufgabe. Uma comunhão em que eles serviam uns aos outros. Und sie haben in dieser Gemeinschaft diesen Aspekt von Bruderschaft, von dem Tragen desselben Glaubens. E nessa comunhão eles tinham esse aspecto da fraternidade. Es war kein Verein, ne, in dem Sinn, einfach zusammen sein und gute Momente erleben, sondern wir sind zusammen, weil Jesus unser Herrn ist. Não era um clube onde eles simplesmente passavam tempo juntos, mas eles estavam juntos porque eles tinham a Jesus. Das ist auch ein wichtiger Aspekt. E é também um aspecto muito Damit importante. der Feuer nicht erlöscht wird vom Heiligen Geist. Que o fogo do Espírito não se apague. Ein dritter Aspekt, die waren auch am Brechen des Brotes. O terceiro aspecto Zusammen. é o partir do pão juntos. Und das war ein Akt, das war auch ein Zusammenessen. Isso também era comer juntos. Das war ein Mahl, Uma refeição. eine normale Mahlzeit. Mahlzeit, das sie genommen haben. Era a refeição que eles Und tomavam juntos. Das war der Moment auch, in dem sie das gemacht haben, ne? Der Brot und
Wein, ne, als Zeichen, ne, von dieser Gehorsamkeit. Das Brot ist Symbol für das Leib Jesu, das zerbrochen würde und so weiter. E também era um momento que eles faziam o partir do pão e tomavam vinho e se lembravam em obediência do símbolo do pão como o corpo que foi partido e o sangue. Paulus wird sogar in einer Stelle im Korintherbrief sehr, sehr ärgerlich, weil Menschen nicht aufeinander gewartet haben an diesen Mahlzeit. Em 1 Coríntios, Paulo chega a se irritar na carta aos Coríntios, porque naquela igreja as pessoas não esperavam uns pelos outros para comer. Das war wahrscheinlich, dass die erstmal die am reichsten waren, dieses Mahl zuerst gegessen haben und dann nichts Übriges für die Armen gelassen haben. É possível que ali os mais ricos, eles comiam primeiro e acabavam não deixando nada, não sobrava nada para os mais pobres. Also das war ein richtiges Mahl. Ne? Das war nicht nur so, ne, wie wir heutzutage machen, ein Stück Brot und Wein, sondern das war ein Tisch voller Essen. Era uma verdadeira ceia, não é como hoje que nós fazemos com um pedacinho de pão e uma tacinha de vinho, era realmente um momento de uma refeição. Stell dir mal vor, an diesem Tisch zu sitzen mit anderen Geschwistern. Imagine você sentado a essa mesa com outros irmãos. Und du wirst dann herausgefordert, Essen zu teilen mit Brüdern und Schwestern, die du ab und zu Probleme hast. E você é ali desafiado a compartilhar sua comida com os irmãos ou com um irmão que talvez você tenha algum problema com. Das ist Teil des Lebens einer Gemeinde, die Gemeinschaft leben will. Isso é parte da comunhão na igreja, que quer vivenciar essa comunhão. Und das ist Teil dieses Weges. E isso faz parte desse caminho. Damit wir das Feuer in uns wach lassen durch den Heiligen Geist. Que nós possamos deixar Die o Gemeinschaft fogo do durch Espírito das Brechen desperto des em nós. Brotes. A comunhão, o partir do pão. Und jedes Mal, was wir dieses Brot brechen, es ist diese Erinnerung, dass Jesus gestorben ist. E toda vez que nós partimos o pão, há essa lembrança Oder? de que Jesus morreu. Dass Jesus Christus Opfer in unserer Stelle geworden ist. Que Jesus Cristo se Und sacrificou em wegen nosso lugar. dieses Opfer können wir heute Hoffnung haben, dass Feuer in unseren Herzen erweckt bleibt. Jesus ist der Grund, warum der Heilige Geist in uns leben kann. E por causa dessa oferta, podemos ter essa esperança que o Espírito Santo, e Jesus é o motivo do Espírito Santo estar em nós hoje. Was haben Sie noch gemacht? O que mais eles fizeram? Genau, das war schon noch da. 42, Letzten, as Sie orações. hielten beharrlich an den gemeinsamen Gebeten. Também eles se dedicavam às orações. Und ihr Lieben, das war, ne, das ist hier der vierte Aspekt, was sehr, sehr wichtig war für diese Gemeinde und für uns heute, damit der Heilige Geist am Wirken bleibt. E esse é o quarto aspecto que é muito importante para eles e também para nós hoje, que o Espírito Santo permaneça agindo. Und wir werden gleich hier nochmal dieses Gebetszeit haben. E nós vamos em breve ter esse tempo de oração.
Und ich glaube, Emerson hat darüber gedankt einmal und mir wurde es klar geworden, wie wichtig das ist, diese Zeit von Gebet. Mir war das nicht so ganz klar. Natürlich war wichtig, aber E uma vez o Emerson agradeceu e se tornou claro para mim quão importante é esse tempo de oração que nós temos. hat gesagt, auch in anderen Gemeinden ist es nicht so üblich, dass die Gemeinde diese Zeit nimmt, ganz wie sagt man das? So willkürlich, né? Wie sagt man das? Willkürlich. Então, assim, algo que você faz com, não é propósito, mas você faz por querer, assim, né? Intencional, né? Absichtlich, né? Absichtlich. Ele falou que nem sempre em todas as igrejas há essa prática aí intencional de separar esse período de oração. Das war etwas, was nicht gefehlt hat in den Treffen. E era algo que não faltava aqui nesses encontros. Wir lieben, wenn wir uns treffen, es kann kein Churrasco geben. Eu übersetze, weil es kommt jetzt einiges. Ah, tá. Quando nós encontramos, não, Wenn wir uns treffen, ne, wenn wir uns versammeln, quando nós nos reunimos, es kann vielleicht kein Churrasco, kein Grillen pode ser que geben. não tenha um churrasco, Es kann vielleicht keine Kamera heute hier sein. hoje, por exemplo, também não tem câmera. Es kann vielleicht etwas fehlen. Pode ser que esteja faltando alguma coisa. Ein Essen, was du sehr magst, oder eine Person vielleicht, die nicht kommen könnte. Uma comida que você gosta muito, ou talvez uma pessoa que Vielleicht não pode denkst du dir comparecer. heute, diese Person ist nicht da, schade. Talvez você esteja pensando, Ja. poxa, aquela pessoa não veio hoje, que pena. Es kann viele Dinge nicht da sein, aber das darf nicht fehlen. Pode ser que muitas coisas não estejam, mas isso não pode faltar. Gebete, Oração, Brechen des Brotes, Gemeinschaft, partir do pão, Bíblia. comunhão, Bíblia. das treibt der Heilige Geist. Also das ist der Weg, womit der Heilige Geist auch wirkt. Esse é o caminho para que o Espírito Santo possa agir. Lass uns das suchen als Gemeinde. Vamos procurar isso como igreja. In den Entscheidungen, was du getroffen hast, Com as decisões que você tomou, damit Veränderung in dein Leben kommt, para que possa haver mudança em sua vida. damit du eine Heilung bekommst oder eine Sünde verlässt in dein Leben. Que você possa receber uma cura ou deixar uma prática de pecado. Der Weg ist schon bereit, damit du dieses Kraft des Heiligen Geistes in dein Leben wach lässt. O caminho já está pronto para que você mantenha esse fogo do Espírito Santo desperto em sua vida. Amen. Amém. Wir sind von der Freizeit zurückgekommen Nós voltamos do retiro. und diese Entscheidung, was du mitgenommen hast oder das, was du mitgenommen hast, ist etwas Gutes. E essas decisões que você tomou lá são coisas boas. Also setze das in Praxis. Então vamos colocá-las em prática. Lass uns das in Praxis setzen. Und die Frage ist, was tust du oder was hast du in dieser letzten Woche gemacht, damit das in Praxis wird? Hast du was gemacht, damit das zur Praxis wird? E a pergunta é, o que você está fazendo, ou o que você fez nessa semana para colocar isso em prática? Welche von diesen 4 Sachen hier, was wir in diesem Bibelvers sehen,
Qual dessas 4 ist coisas am schwächsten in dein Leben? dessas 4 coisas que nós lemos nesse versículo está Wo pior kannst colocado du- na sua vida? Oder wo musst du dich verbessern? An Wort Gottes, Aonde você precisa melhorar? Na palavra de Deus, an diese Gemeinschaft na comunhão, oder an dieses Brotbrechen no partir do pão, oder an Beten. na oração. Es ist wichtig, dass wir das nicht als Optionen sehen. Eine will ich nicht oder das ist gut und das andere nicht so wichtig. É importante que você não veja isso como opções. Essa é boa, essa eu não quero. Sondern alle 4 sind wichtig und keiner darf fehlen. As 4 são importantes, nenhuma pode faltar. Das ist so wie diese Beine, ne? 4 Beine am Tisch. Wenn einer fehlt, fehlt der ganze Tisch. Da fehlt, ne? São como 4 pernas em uma mesa. Se uma falta, a mesa cai. Und eine andere Frage, was von der Freizeit für dich ist es eine Gewohnheit geworden? E a outra pergunta é: o que do retiro se tornou um hábito em sua vida? Denn das soll nicht nur in Erinnerung bleiben, oder? Porque Wir não sollen deve das permanecer apenas jetzt- em lembranças. Wir sollen jetzt einander helfen und mit der Hilfe des Heiligen Geistes diese Kraft bekommen, zu praktizieren. Que nós devemos ajudar uns aos outros e, com a ajuda do Espírito Santo, receber a força para colocar isso em prática. Lass uns aufstehen und lass uns zusammen zu Gott Vamos im nos- Gebet auch darum bitten, dass uns diese Kraft schenken in diesem Gottesdienst. Vamos nos levantar e orar juntos para que o Senhor nos dê, nesse culto, essa força. Herr, danke für dein Wirken, für den Wirken des Heiligen Geistes. Senhor, obrigado pelo teu agir, pelo agir do Espírito Santo. Wir brauchen deine Gegenwart, Nós precisamos da denn tua wir presença. wissen, Herr, mit unserer eigenen Kraft schaffen wir nicht ans Ziel, Herr. Porque nós sabemos que com nossas próprias forças nós não chegamos no alvo. Heiliger Geist, du bist derjenige, der uns überzeugt von Spirit- unserem Fehler. Espírito Santo, tu és aquele que nos convence de nossas falhas. Und wenn du schon zu uns gesprochen hast, an was wir uns verändern sollen, E se tu já falaste no que devemos mudar, Herr, wir wollen hier in dieser Stelle Buße tun. Senhor, nós queremos nos arrepender, Anerkennen, dass wir an dem falschen Weg waren. reconhecer que estávamos no caminho errado Und dass wir, Herr, einen neuen Weg mit dir nehmen können, Herr. que podemos tomar novo caminho contigo. Und du bist hier und du lädst uns ein, Herr, Tu estás aqui e nos auf convida diesen Weg zu gehen. Herr. a ir por esse Der caminho, Weg der Freiheit, caminho de der liberdade, Weg der Heilung, Herr. caminho de cura, Der Weg der Rettung. caminho de salvação. Danke, Heiliger Geist, Obrigado, Espírito Santo. dass du uns mit Kraft erfüllen möchtest Que an tu nos diesem Moment. Queres encher de Wo poder du nesse Herzen momento, siehst, Herr, die Buße tun, Herr. que vês coração que se arrepende. Und Herr, du bist hier und möchtest, Herr, eine Erfrischung, Herr, auch des Gedankens, Herr, geben, schenken zu jeder von uns. Tu estás aqui e nos queres presentear também uma renovação da nossa Möchtest, mente, Herr, unsere Mentalität verändern, Herr, mudar a nossa mentalidade, damit wir mehr von deinem Willen möchten, Herr. para que possamos querer mais da tua Damit vontade, unser Herz, Herr, sehr
nah an deinem Wille bleibt, Que Herr. nosso coração possa estar próximo à tua Heiliger vontade. Geist, gieße über uns, Herr. Espírito Santo, derrama sobre Nochmal nós. von deinem Feuer, Mais uma vez do teu fogo. nochmal von deiner Kraft, Herr. Mais uma vez do teu poder. Erfülle du uns mit deiner Enche-nos Liebe. com o teu amor. Erfülle du uns mit deinem Frieden. Enche-nos com tua paz. Erfülle uns, Herr, mit deiner Gegenwart. Enche-nos com a tua presença. Herr, wenn wir erfüllt sind, Herr, mit dir, Herr, dann kämpfen wir nicht mehr mit unserer eigenen Kraft. Quando Herr. estamos cheios de ti, Senhor, não lutamos mais com a nossa Kämpfen, própria Herr, mit força. deiner Kraft und das wollen wir. Nós lutamos com a tua força e é isso que Herr, queremos. dieses Erlebnis, was die Kirche, Herr, am Pfingsttag erlebt hat, Essa wir experiência glauben, das ist real, auch für uns heute. que os discípulos passaram no Pentecoste é algo que nós cremos que é algo real, que queremos também para nós. Herr, erfülle uns, öffne du unsere Augen, Enche-nos e abre os nossos olhos, damit wir erkennen können, Herr, was wir verändern müssen. In unserem possamos Leben. reconhecer o que devemos mudar em nossas vidas. Herr, gib uns, Herr, ein Herz, der bereitwillig ist, in der Heiligkeit, Herr, zu gehen. Senhor, dá-nos um coração que está pronto e querendo e esse caminho de santidade. Herr, mache etwas in uns, was du mehr und mehr sichtbar wird in unserem Leben, Herr. Faz algo em nós para que tu possas estar cada vez mais visível em nossas vidas. Herr, dein Wort sagt, wo Heiligkeit nicht gibt oder die nicht heilig sind, können das Reich Gottes nicht sehen. A tua palavra fala que onde não há santidade, não pode ver o teu reino. Herr, wir wollen heilig sein. Queremos ser santos. Herr, wir sind fehlerhaft, schwach. Nós somos fracos e falhos. Herr, aber dein Geist in uns, Herr, gibt uns Kraft, Herr, in Heiligkeit zu wandeln, Herr. Mas o teu Espírito Santo em nós dá-nos força. Berühre Para du andar em jeden Einzelnen santidade. hier mit deinem Geist, Herr. Toca cada um com Sei teu Espírito. es, Herr, durch Zungenfeuer, Herr. Seja Sei por es, Herr, línguas de fogo mit das, was du möchtest, Herr, heute zu tun, Herr. ou com aquilo que tu Sei quiseres que es seja. mit Geistesgaben der Sprachen, Herr. Seja com o Mit dom der Unterscheidung, Herr. da palavra. Herr, du gießt es aus, Herr, in der Art und Weise, wie du es willst. Derrama da forma que quiseres, Senhor. Du gibst und du schenkst die Gaben, die du möchtest, Herr. Tu dás os dons que tu queres. Wir bitten dich, schenk du uns, Herr, von deinen Gaben, Herr. Nós pedimos, Gieße Senhor, deine Gaben über deine Gemeinde, über jeden Einzelnen hier, als diese lebendigen Steine, Herr. derrama dos dons na tua igreja, dessas pedras vivas, Damit deine Gemeinde erbaut wird, para que a sua igreja seja edificada, damit unser Leben verändert para werden. que nossas vidas possam ser Herr, damit, transformadas, Herr, unsere Familien, Herr, berührt werden und verändert que werden. nossas Herr. famílias possam ser Damit tocadas unser e transformadas, Zuhause, Herr, unseren Kinder, Herr, berührt, que verändert nosso lar e werden. nossas crianças possam ser tocadas e Herr, damit transformadas. da, wo wir hingehen, der Arbeitsstelle, Herr, in der Schule, egal wo wir sind, Herr, dass Veränderung kommt durch unser Leben, Herr. Que mudança venha onde quer que nós vamos, no trabalho, na escola, através das Herr, nossas gieße vidas. aus, Herr. Derrama, Senhor. Gib Kraft und das, was, Herr, wir in unseren Herzen tragen, Praxis wird im Alltag. Dá-nos força para aquilo que nós carregamos em nosso coração se torne prática no dia a Diese dia. Gemeinde hier stärker und stärker wird in dein Wort. Que essa igreja possa se tornar cada vez mais forte em Tua palavra. Herr, stärker wird in dieser Gemeinschaft, Herr, von der Gläubigen. Mais forte nessa comunhão dos santos, dos Stärker crentes. wird, Herr, in diesem Zusammenkommen, Herr, an das Abendmahl, wo wir an uns immer wieder erinnern, was für ein Opfer du für uns gemacht hast.
mais forte também no partir do pão, nessa ceia onde nos lembramos do sacrifício que fizeste por nós. Herr, und dass wir stark bleiben in Gebet. Possamos permanecer também forte em oração, Senhor. Gebet füreinander, Herr. Oração Und das uns pelos wollen wir outros. auch jetzt weiter tun. Nós Herr. queremos Wir danken continuar dir a fazer dafür. isso, Im Senhor. Namen Nós te Jesu. agradecemos. Bitte. Em nome de Jesus. Amen, Herr. Amen. Amen. Ihr Lieben, lasst uns jetzt für die Gebetsanliegen beten.